président Ramadan zany izy koa fa sehatry ny tontolo iainana izy fa vonony lalandava na andro na haly za hatreto aloha mbola tsy mahatsiaro kivy na dia fa zokinjokiny fa antitra fa ohatry ny mbala mahay maniry bebe kokoa zany ilay fitiavagna ity tontolo iainana ity zegny agnatin'ny tenako ke anika zany mahatsiaro matanjaka fo zegny eo anatrehan'izany andraikitra zany ary tariky namagna marobe hiditra agnatiny ao satria fa mahatsiaro antitra zay mba mila relève zany ka tsika miresaka zao efa magnamboatra relève efa mametrapetraka zany na aty au niveau national na agny amin'ny région na eny agny fotony agny ka marobe zegny le fomba fagnitagna misy aseho amin'ny kisarisary misy vita amin'ny fampiresagna atsika ombieny na eny an-dalambe na amin'ny fivoriana na aiza rehefa misy olo telo efatra dimy miresaka dia efa ampidirigny zany le fanentana ny zavatra mahafaly fo hatreto zay igny ifotony agny fa mahita fa tegna mandray anjara zegny fa miditry marobe zegny le tanora miantsetra agnatiny le olo tegna anao mitsivalagna hitanao mitsivalagna tegna manomotry be teo aloha lasa izy mihitsy zany lasa mitarika atsika miresaka izy ka zay zegny managna fagnantenana fa afaka fotoagna fohifohy dia ankamaroantsika zegny le misetra agnatin'ny tontolo iainana eto Madagasikara